Asengkanvang ason thakthaksi 16 November nanglelote Indian angkangpi along kedo mate Indian angkangpi along apherangke atum pherangke arni mate National Press Day talonbom vangbomlo. Bangso ketalon along pachetongdunsi Diphu rongsopi along kedo Rangsina Sarpo Cultural Hall along Diphu Press Club lapente Digital Media Union of Karbi Anglong pen patirpiponsi pherangke arni mate National Press Day talondun. Bangso asai along adap porphai nerkep apor pen Diphu Press Club alama ingthurpon aphi mei patapadopon. Bangso mei along mei charipon Diphu Press Club ameiphu Borsing Rongphar mei charipon. Bangso ketalon along alohi aman pen kachetongdun abarim DPC mate Diphu Press Club ameiphu Joysing Tokbi lapente Doctor Pankaj Teron atum chetongdunsi ardi pidun. La-anchot ta kalisi Digital Media Union of Karbi Anglong ameiphu Rangsina Tisso lapen kongchunbang akehai Prosanto Ronghang pen danglok ke-ongdung pherangke klembang atum chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. বিশেষকৈ সাংবাদিকসকলৰ, তেখেতসকল সমাজৰ প্ৰতি যি অৱদান, এই অৱদান আমি স্বীকাৰ কৰিবই লাগিব। বিশেষকৈ গ্ৰাম্য অঞ্চলৰ বা সমাজৰ অন্যান্য পিছ পৰি থকাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন ইছ্যু, ৰাজনৈতিক হওক, সামাজিক হওক, ইকনমিকেল হওক, সকলো ইছ্যুজবিলাক আজি সাংবাদিকসকলে নিজৰ, কোনোবাই ইলেক্ট্ৰনিক্স মিডিয়াবিলাকে তেখেতসকলৰ কেমেৰাৰ যোগেদি, প্ৰিণ্ট মিডিয়া বোলে তেখেতৰ কাকতৰ লিখনিৰ জৰিয়তে আজি যি ধৰণে ইছ্যুজবিলাক আজি প্ৰকাশ কৰি আছে, গতিকে চৰকাৰসকলেও ঠিক তেনেধৰণে বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ সকলোৰে আদৰৰ শ্ৰদ্ধাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই যেতিয়াই এই সমস্যাবিলাক সংবাদ মাধ্যমত দেখা পায়, তেতিয়াই তেওঁ ততালিকেই যিকোনো সমস্যা সমাধানৰ কাৰণে তেওঁ আগবাঢ়ি অহা দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে এইটো সফল হৈছে কেৱল আপোনালোকে চেনেলৰ যোগেদি বা লিখনিৰ যোগেদি উদঙাই দিয়াৰ বাবে। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ আহি থকা দিনতো আপোনালোকে ঠিক সমাজৰ বিভিন্ন সমস্যাবিলাক আপোনালোকে আহি থকা দিনবিলাকতো অৱগত কৰি থাকিব। তাৰোপৰি মই অনুৰোধ কৰিম যে চৰকাৰৰ বিভিন্ন উন্নয়নমূলক আঁচনিৰ বিষয়ে আপোনালোকে নিশ্চয় ৰাইজক অৱগত কৰি থাকিব বুলি আশা ৰাখিম। ধন্যবাদ। Rangsina Sarpo Cultural Hall along Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong ahin pen National Press Day katalon neli pini labangso National Press Day arni Karbi Anglong kedo-an sangbadik pherangke jirpo jirpi do-an aphan neli ning aklong pen kachoro pajir-iklo. Pini labangso arni helo, bikhekoi sangbadik jirpo jirpi atum pherangke atum je khei along alangtum keklem nangji keklem kedam, laso aputhak alangtum aphan lapu-an sese kepachorok tok kevan. Lasi labangso Press Day along nangkedun kadokave jirpo jirpi an neli ahin pen ning aklong pen chorolo. Lapen isi choningri ingtung lahelo. Diphu pen birta pangdakpon Sagar Tokbi, News 24 Karbi Anglong.